mwnaisong, nongno jotono koinai, jotono bono lamsogwi borom riwi, jotono kisa yapha krok hwnkhe bongni khabo teibo swrangnai hai se. Takhurok bukhukrok, o jaga tini Tipra Motha tei TWF chini Sibna Regional Committee, borok Purbo Simna, Sorot Chaudhary VC, Megli Bon VC, o tinta VC ni wngwi kaisa nongmo Onchol Committee. O onchol no jephuru apod bipod biyal birmano kwlai tong. Joto working president tei chini TWF, YTF, Tipra Motha Onchol Committee joto member chairman jotono nani paiphlaiya hambai. Tinini chini o program bo chwng belai kheno bwkha bai, haya khe bwkha bai khukbaino tongthokmani. Tamoni bagwi hinkhe chwng uansukna nango, chwng omo hai committee rok tamoni bagwi khajagwi tong. Chini bwskangni chini choba haya khe chini bwskangni next generation ni bagwi, chini bubagra chini bagwi khai tongmani bagwino tini joto takhuk tei bukhuk song chini oro achukjak dynamic leader rok bo chini manthai sokthai bagwino khlai tongo. Ang kha khlaio chini omo kaisa party ya, chini omo kaisa dophani choba haya khe ba chati hinwi norok joto takhuk tei bukhuk song omo hai kheno chini o dophani choba o norok bo bwskango aguk. Tei chini bubagra chini bagwi amswk khai tongmani somoio chwng bono, somoio chwng bono jora ma rinai. Chwng chini manthai sokthaini bagwi chwng ma khlainai. Bubagrani tamo kwrwi tong, bubagrani joto tongo, rang puisa, nok, dola joto tongo. Nini ani tamo tong, nini ani kunu kwrwi, nini ani kaisa kaisani nokthaini jaga kagoj se kwrwi. Chwng omo kaham khe sio hai se. Nini ani jaga jaga thakai kunu kwrwi. Tabuk kisa kisa wngwi tongo. O somoi, o jora chini bubagrani twidulmung bai, chini bubagrani naimung bai chwng tini amswk phano aduk kha. Tini amswk phano chwng sijak kha. Tini Tiprasa rokno tong kwbangma borok siniya, Tripura tamo se saimaya kho. Phiyaba chini bubagrani twidulmung bai, chini bubagrani naimung marinai. Chini bubagra, chini Tiprasarokni bagwi amswk khe khlai tongmani somoio chwng bono kisa sa logi rimaya hwnkhe omo chini bagwi belai khe kopal hamya wngnai bobisyoto takhuk tei bukhuk song. O kopal hamyani somoio chini bubagra chwngno logi ri somoi somoio chwng bono belai kheno chwng khabai khubai logi marinai. Tini nini ani bagwi ya phano, nini bwsa bwtwini bagwi phano nwng uansugwi, chwng next generation bagwi phano uansugwi chwng bono logi marinai. Norok nugwi mankha na, chini Tiprasani, chini swimung, chini Roman script rokbo chini kwmajak, tini tangwi kwmana nang. Omo wngkha chwng thansa kwrwi takhuk tei bukhuk song. Kwbangma borok kwbangma kok sao, kwbangma borok kwbangma bai naisle laio. Tini o naislemung bo chwng ma khibilainai. Ang amswkno ani sawi kok mwthangjakha, bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha dati dati ni mwthangjak, hambai. Belai kheno hambai. Haikhe chwng oboni yagulo